kita akan melakukan tindakan batuk efektif dan cara bagaimana membuang dahak. Nah, nanti kita lihatin dari video ini ya. Nanti kita sambil peragakan ya. Kelihatan? Nah, di sini di videonya posisi kita harus duduk atau duduk di kursi atau di tempat tidur. Nah, setelah itu kan tangan kita ini di sini, di ulu hati, di sini. Taruh di sini. Nah, setelah taruh di sini, tarik nafas selama 5 detik. Terus tahan 2 detik. Tuh, dengan mulutnya mencucung ke depan. Lihat yang ini ya. Nanti. Nah, ulangin sampai 2 sampai 3 kali nanti ngelakuin tarik napasnya. Keluarin. Setelah diulangi sampai 3 kali, nanti batuk sekuat-kuatnya, keluarin dahaknya, terus taruh di tisu atau gelas tempat khusus untuk dahaknya ya, jangan sembarangan. Nah, habis itu jangan lupa cuci tangan. Nah, sekarang kita praktekkan tangannya di sini ya Pak, di ulu hati satu aja nih, satu. Tarik nafas sama 5 detik, terus tahan 2 detik, langsung mulai mencium, hembuskan sampai diulangi 3 kali. Ayo. Nah, sampai udah 3 kali, batuk sekuat-kuatnya sambil ngeluarin dahak. Nah, dahak itu bisa dikeluarin dengan minum air panas, air hangat maksudnya. Terus dengan obat-obat ekspektoran dari rumah sakit atau beli di apotek ada ya. Terus dengan minum air garam. Iya, air garam bisa. Tapi jangan banyak-banyak, nanti hipertensi. Yang dikit aja bisa untuk ngeluarin dahak. Ada pertanyaan Pak? Apa udah mengerti? Coba diulangin tadi. Cara di ulu hati sini. Tarik nafas 5 detik, tahan 2 detik, hembuskan.